Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥз сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Ну ма, пешез, кин кутске? Мон кутско. Давай. Ну, давай. Кошком. 10. А Миша? Туннэ ми Удмурт кун университетысь одӥгаз огъя улонниын, но ми нылъёсын, кызьы валады луоз, дасяськом экзаменлы. Петыр но дасяське экзаменлы, со пияшъёсын, ми люкиським туннэ, мон нылашъёсын. Кин ӟечгес сётоз экзамензэс витьлы, мон яке Петя, учком, эшъёс. Тазьы. О. Дышетсконо на тӥледлы, пияшъёс, шудыны картаен. Дышетсконо на. Гажано эшъёс, тӥ эн малпалэ, ми тазьы гинэ ик шудыса улӥськом шуыса, милям али туж серьёзный вакыт, милям али сессия, ми сессиялы дасяськиськомы. Ну, пайдалыко дасяськонмы мынэ кадь, пияшъёс, озьы ук? А, озьы. Кыӵе ке книгаосты хоть вань-а? Одӥг кыӵе ке но вал. Ну-ка, поты, учком. Так. Технология создания художественно-публицистических жанров журналистики. Ачим ӧй вала, мар лыдӟи. Билетъёсты хоть вань-а кыӵе ке? Билетъёсмы киямы ӧвӧл, юанъёс гинэ кытын ке но вань на. А, малпасько, сотэк но ваньмыз пӧрмоз. Пӧрмоз. Так. Картаен шудӥм, эшшо маин шудыны можно на? Стрелялка вань-а кыӵе ке? Тужгес но тунсыко вакыт егитъёслэн — со студентлэн огъя улонниын улонэз. Кызьы шуиське, сессиысен сесси дорозь студент улэ шулдыр, нош сессия вуэ ке, амалтэк книга борды но басьтӥськоно. Чапак туннэ ми но егитъёслы юрттомы экзамензэс ӟеч сётыны, нош экзамен журналистикаен. Эскером, кызьы туннэ нуналлы дасясько экзаменлы. Тон нырысь статистикаме быдтод ини, вай шудыса утчало ачим. Ну, блин, ну, давай, давай, шуд, шуд, шуд. Чё-то монэ виё, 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 виё. Во, во, эх. Мон, пе, мон. Статистика, статистика, ачиз ньыль пол кылӥз ни. Огъя улонниысь комнатаын адӟиське: татын уло пиос. Тодматске: Никита Коркин но Степан Коньков. Таланто пияшъёс, вуоно журналистъёс. Нош таяз улон сэрегын валамон уло нылъёс. Валтӥсь героймы Наташа Ешкеева, визьмо, тыршись но ас кужымезлы оскись ныл. Дыр тросэз ни кылиз, дасяськоно. Тужгес но бадӟым уж экзаменлы дасяськонын — со шпаргалкаос гожъян. Наташа шпаргалкаосъя мастер. Я, вера на тӥ, кызьы гожъяно соосты. Обязательно мед луоз цветной бумага. Малы ке шуоно, капчигес йыре пыре. Нокыӵе приметаосты мон уг соблюдатьтӥськы, малы ке шуоно, ЕГЭ-ен но проверятьтэмын ни, эскеремын ни, нырысетӥ курсэн но уг юртто со шуыса. Тани, кылсярысь, йырсиез уг яра миськыны, шуо, экзамен азьын. Нырысетӥ экзаменме, экзаменэ азьын ӧй миськы но, куиньлы сётӥ экзаменме. Нош мукетсэ экзаменме сдатьтон азям миськи йырме но витьлы сётӥ. Озьыен, чылкыт йырын капчигес экзамен сётӥське. Шпаргалкаос, мон тани гожъясько, именно йырам мед пыроз шуыса. Вакчияк, самой кулэзэ гинэ. И схемаен лучше лэсьтыны. Малы ке шуоно, трос кылъёс ке, опять йырын сураське, а схемаен, видимо, мынам зрительная память, и соин ик капчигес тодэ вайыны экзаменысен. Красавицы склонна к измене и перемене. Раз, два, три, даю пробу. Костя, как слышно? Три, два, один, приём. Ку кылдӥзы дышетсконъёс но экзаменъёс, соку ик шпаргалка шуонъёс но улонэ пыӵаны кутскизы. Грек кылысь со пелёнка шуыса берыктӥське. Азьвыл валамон, соосты гожъязы, кылсярысь, тылыос вылын. Туннэ ини техника азинске. Шпаргалкаос интые телефонъёсты куто, компьютер технологиосты. 90-тӥ аръёсы всё-таки мыным потэ, студентъёс вал кыӵе ке но ответственнойгес. Вот. И дасяськиськом вал ми туж ӟеч прямо, улӥсько вал соку общежитиын Казаньын, и ми ӵош люкаськиськом вал комнатае, и вот карком вал обсуждать каждый юанэз, каждый билетэз, что со туж юрттэ вал, ку ӵошен вераськод. Гожъяськыса, зэмзэ вераса, ки туж жадиз ини, но мынам туж тодэме потэ вал, кыӵе отын меда Петыр дасяське. Малпасько, со но озьы ик гожъяське дыр, яке лыдӟиське дыр. Ну, оскисько озьы шуыса. Ну чё, мар ке но, может, кырӟалом? Давай, давай, мар ке но сюлэме пырисей. Давай. Нырысетӥ вопрос туннэ милям луоз, а может, ӵуказе луоз, а может, вообще уз лу. Да хоть кыӵе юан мед луоз, ми-то тодӥськом одно ик, что ми пияшъёсын туннэ басьтомы, басьтомы кыӵе? Вий! Вий! Мон тани куке студент вал озьы ук, мон халяваез кыӵе ке но кутылӥсько вал, собере эшшо мар отын, эшшо книгаен тани изисько вал, тӥляд, тӥ, наверное, чапак сыӵе категориысь адямиос, чылкак мон кадь ик. Ну, чылкак, Петя, асьмеос огкадесь. Книгаез но миндэр уэ понӥськом. Тани экзамен азьын тушмес но ум куяське, а то кызьы шуо, шудбурдэ кушто шуса. Ум чышкиськиське, мар озьы. Мар отын. Пыдпыдэсэ 5 копейка понӥськом на ай. Ага. Ваньмыз сьӧрамы ик мед кылёз ини шуса. Таяз учыре но милемлы шуд усёз, и шуд милемлы одно ик юрттоз. Мар, эшъёс, айдолэ халяву ловить. Халява ловить! Халява ловить! Ловить! Халява ловить! Халява ловить! Халява ловить! Халява кутэмын, дыр вуиз экзаменэ но вамыштыны. Бур пыдын султыса, вамышто Степан но Никита Удмурт кун университетэ. Нош Наташа быдэс уй дышетӥз, экзамен азьын йырсизэ но миськиз, тодон-валанэзлы гинэ оске. Берём один билет. Если, скажем, вы сразу можете отказаться от билета, и тогда берёте другой билет, но на 1 балл снижается оценка. Это вы знаете, наверное, да? Вот. Время на подготовку 20 минут. Да. Еркишева, 13-й. Так, 13-й. Пожалуйста, садитесь, готовьтесь. Номер билета. Номер 12. Хороший билет? Замечательный. Вот, молодец. Кытын студентъёсы тынад? Мынам студентэ, шонерзэ вераса, пыризы ини аудиторие. Мынам тоже пыризы. Сёто соос отын экзамен, малпасько, мынам вить басьтоз нылаше. Зэмзэ вераса, мон ачим экзамен ке но уг сётӥськы, а сюлэмы, ох, йыгаське ик туж зол. Ну, ойдо асьмеос, малпасько, ӝоген потыны кулэ ини, учком, чаклалом. Так, пожалуйста, 20 минут прошло. Кто у нас брал первый билет? Наташа, прошу вас.